Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ong ong tan mai mai mi wa sapan hantai tan haten ten kung lo mulia tan lo hormat. Semua meta ong ong tan mai mai ten tes ai kung tok tui tok dalam Facebook tan mi wa tes ai kung tok tui ya ti dalam YouTube. Ten ten, ni gai ni gai blan 3 gai 27 thon 2019, to ti matan Seattle, rat Washington, Saharat Amerika, hulan Yakub bin Sulaiman, kau salam hormat na pak tung pi mi wa tes ai. Kuni nan ya to ti plai Seattle ni mong 6:40, mong 6:38, mong 6:40. Tan salam hormat na pak ten ten kung to pegai salam mai, hatum lam yau lui ya lan ho live video o. Ki yo hai ñu luam ke tih luam ke ni nau geng gau ñu lu. Ñu lu dai na ñu klok kak te ñu. Na pin lai geng gau ba ñu lu dai na klok kak te ñu ho sem o gai ba pin lai ho sem o na kun msu mes mes puh ploh na ñu kleh na bolah to lam jai na gai. Tapi boh ten ten mi wa tes ai to tui su lo le je pe tum ni boh live o lo kau lo tui su. Pua pin lai boh tui su na senang le mi wa tes ai ga to khan ho pahla tan khan thau geng gau hukum po tan khan thau mu faida mu pahla lo gai na ne cheng le to senang leng chlit na wa insya Allah. Alhamdulillah, salam hormat na pak ten ten kung na pue salam mai, haten Roshidah Tony telau pi alhamdulillah, haten Bilahna, waalaikumsalam, ten ten kung to kening, haten Man Sulai, waalaikumsalam, haten Asmael, haten Zulkifli, haten Sarifah Asnawi, haten Maliel, waalaikumsalam warahmatullah. Haten Sulaiman Kumpung Semborana. Semborana. Haten Ahmad Pangsa Cham, haten Mansur, Saai Mansur, kah ke Vietnam. Waalaikumsalam warahmatullah, Saai Mansur. Haten Mak Nasrin, waalaikumsalam, haten ke Malak. Waalaikumsalam, haten Maria Yusuf, haten Ana Samihah. Waalaikumsalam, Proh Tuj. Waalaikumsalam, haten Hanafi, haten Adam, haten Man Sulai, waalaikumsalam. Haten Lisa, tan ten ten kai kai na kai ku teko ku ni, tan ten ten kah ke YouTube te, lan kaum au, lan ho i boh comment ke ni o, lan to i lo Facebook ni so. Iran salam hormat tung pih kau na wai. Tan un pun lo na pak ten ten kung to tong pepha kan video ni untuk hi te ho pahla lo na kai insya Allah. Tan untuk hi ni cho cham tgai atau mi wa tes ai cham cham ong ong mai mai na pi pe pe na kang ong tan mai mai ket khan pang lo gai. Tetapi ket nam kene ho yau ten ten ni neh ni neh na o ke yo ket nam kene mo lo. Pua pin lai mo lo na tang tang lan na to la pai. Nam kene ket thau le lan pai, ya lai bo ket thau le lan to pai. Nam kene na tan to ket nam kene to la pang na. Tapi pia lo na ket thau o tan ut pu na pak ten ten kung to like. Chai chai me thengen tan ten ten kung to chai beh dong. Alhamdulillah. Ut pun lo. Ke yo tu pi nan nan ya. Na sala ten ten chai me thengen nam kene na kan le chai sah o gai chai nan ho pahla na. Ke yo pi lai te like, mana ñu le friend dap te na sah pat dap te kung to lo Facebook na thau gai. Gang dong na ka thau. Te to mneng na mi wa tes ai ten ten nam kene na kat na ho mana friend hong lan pia, tetapi hong sebab cha profile lan nya si nam kene na ho thau lan to lam yai kun ni ong. Pua pin lai mi wa tes ai share, atau ten ten share, atau like nam kene gang kai na dong bo le ga tum yai video kun ni ko nai. Te nan gang khan pang gai. Hơtian Ana Samihah, kơ lĕ ngai ni ban sdap ung tuan, alhamdulillah. Lebih ya gai ya lpeh hơtian ya tau lĕ nôm ya ong. Hơtian Salihah, waalaikumsalam. Hơtian Wini, waalaikumsalam. Bat mŭk yu un pun kông husua, ba hơtian Wini na kông husua lăn ngai lĕ pơ tơlwi ya bo kơ ni lăn huchu, lăn ka jawab nô Facebook o kơ tap kơ yua lăn iăp lô lăn vào Facebook lô đai. Tơ năn un pun lô kông husua lăn hơtian Wini. Hơtian Sari Haji Abdullah, waalaikumsalam warahmatullah. Tăn tian kai nơ kai kông Sum Ang Ka Asrei. Sum Ang Ka Asrei un pun tăn mi wa tes ai kơ lô nơ kai. Gai ni insya Allah. Gai ni insya Allah tiam mi yai mơ̆ng gơ̆ng smiang. Ya Ustaz Sharif. Waalaikumsalam, Ustaz Sharif Muhammad, Miss. Kaifa haluka, Ustaz Muhammad Sharif? Alhamdulillah. Hal tafham lughah Champa? Masya Allah. Tăn tian gai ni insya Allah tiam mi yai mơ̆ng gơ̆ng tai bismillah. Gai tlao tiam mi yai mơ̆ng gơ̆ng smiang na tal gơ̆ng bismillah ya. Gai tlao video yang kơlmơ. Năn ya tiam mi yai mơ̆ng gơ̆ng a'udzu billahi minasy syaitanir rajim gai ni. Tiam hi mi yai bismillahirrahmanirrahim. Tian Sum Ang Ka Asrei baik yu hoi, alhamdulillah. Baik yu hoi, tŏ kleh lô gai, tŏ khăn sa lĕ jai ñu chom na lĕ khăn mi yai ô gai. Tơtapi tơ snơ̆ng bol lĕ. Allah Subhanahu wa Ta'ala brei tơ hu rizki, tăn Allah Subhanahu wa Ta'ala brei tơ hu ilmu. Brei tơ hu sa lĕ hu snăng jơlan kông tơ tŏp ha kăn ilmu brei kâo nơm kơ ñu snăng, bua pi lĕ tơ chliet ô nơm kơ nai năn. Ñu ngă pê khat. Lah kal saitan, ya nê nê, jing lăn snơ̆ng nơ̆ng, walaupun ñu pơk reh tŏ lam yai nao, ya lĕ tian ni păng, ô kơ tian tih păng, ya lĕ tian ni tkơ, ô tian tih tkơ, tian api lĕ tian yai hukum nao, ti snơ̆ng lĕ găng kơ tê tung pih ni chui, ñu tam, mnuih ni ñu pha nao jing klao jơni. Yang kơ sa nao găng kơ tê, khan lĕ găng kơ tê nao, yang kơ tua găng kơ tê gai, tapi găng hu kua sa khan kơ tê ô, tăn yang kơ klao nao mnuih hu tkơ tê ô, bơ mnuih hu tkơ tê ô, ñu ta lu jơni. Yang kơ sa ñu kơ nai năn, mnuih năn kơ nai ñu pđĭ pđiă. Ñu pđĭ pđiă găng năn kơ nai năn ñu hu tkơ găng ô gai. Yang kơ tua ñu năn mnuih năn kơ nai ñu khăn hu pông gai, tapi ñu hu pông ñu kơ găng ô ñu kơ ô gai. Yang kơ klao ñu kơ nai mnuih năn kơ nai hu kăn tơgai tŏ lŏm krŏm ñu ô. Pah pi lĕ hu kăn tơgai tŏ lŏm krŏm kăn ô tê kơ kăn ô gai, walaupun tiam yai jao, tiam yai hukum ti jơlan pô nao kâo kăn kơ ni ô gai, kơ yua kăn khăn wem Indonesia nao tŏ tơlăm jơlan kăn, tŏ tơlăm krŏm kăn, tŏ tơlăm phong kăn. Pô kơ lĕ tŏ lăm phong kăn ô, walaupun yai hukum nao khăn mơ̆ Quran mơ̆ pai, khăn mơ̆ hadith mơ̆ pai, kơ ñu kơ ô gai kơ yua kơ, kơ yua ñu păn ô kơ ma năn kơ ñu khăn tê wem Indonesia nao tŏ lăm phong ñu mơ̆n. Pi lĕ bơ ñu păn ô kơ ma bơ Indonesia hu kăn tŏ lăm phong ñu ô, atâo lĕ tŏ mla ñu ô, năn kơ nai ñu lĕ ô kơ ma bơ tê păn nao hu jao ô. Nê ñu tam mnuih năn tian tian mi wa tes ai. Tê năn tê păng hukum năn kơ nai tê iăp mnuih. Nê, năn kơ Malaysia năn kơ nai ñu ča iu tơgai năn tơmơ krŏm ñu, atâo ñu ča iu tơgai năn kơ nai nao ô kơ ma pô. Pah pi lĕ găng lĕ ča iu tơgai nao ô kơ ma pô, mnuih năn ikhlas pia. Pah lĕ ča iu tơgai năn tơmơ krŏm ñu năn kơ nai, mă na ñu lĕ ñu năn kơ nai hu kăn ča iu tơgai nao ô kơ ma pô, pah kăn ñu ča iu tơgai nao krŏm ñu mơ̆n, krŏm jamaah ñu năn. Misal ñu tơbiă mơ̆ng jamaah lĕ ñu ča iu Malaysia tơmơ jamaah ñu, ñu tơbiă mơ̆ng jamaah ni, ñu ča iu Malaysia tơmơ jamaah ni. Tê năn hơpin lĕ bơ mnuih bơ ča tơ iu tơgai tơmơ jamaah ñu năn ti tui čui tian tian. Kơ yua tơgai hu kăn ča iu Malaysia năn tơmơ jamaah ô. Hu ča iu Malaysia năn tơmơ phong ni ta tơmơ phong tê ô. Tê ča iu Malaysia ča kâo nao mai năn yơh. Ôn tŏ hi brei Malaysia nao păn ô kơ ma, ô kơ ma Islam, ô kơ ma pô. Nao ngă tui jơlan kông ô kơ ma kông jao. Bơ năn jao yơh. Pô gah lĕ kông chia tơgai, gah lĕ kông tui tơgai, tui ôp lo, kơ yua gah mta brei rizki kơ tơgai mlai. Malaysia mta brei rizki kơ tơgai mlai. Api lĕ Malaysia tkơ tơgai ô kơ ñu hu brei biă blan tơgai ô gai. Ya lĕ ñu tkơ tơgai kơ ñu brei biă blan tơgai ô gai. Nê, tê năn tơgai ni hu mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya năn tê khia jê tian tian mi wa tes ai. Tê năn găng kông kơ tơgai atâo găng kơ tơgai ô bơ năn găng ñu kơ gai. Tapi Tơgai anŭn kơ yua khăn hâo pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Gai anai yơh, tơlơi mơi wơ̆t lah tơm yai lu nao kai, tian tian gak kơ ôh lu lu gai lŏn, tian alhamdulillah, tian tian sĭt gai, yua lĕ tian tian lŏn yai nao, hơpĭ lĕ lŏn yai lŏn masalah, ti tŭ kông lŏn yai năm kơnai pô tian tian ta čngol kơ tơƀuă hăng, gơ̆ng kơ lŏn yai, sua hâo lŏn jawab, tapi yua lĕ yua pô sua lŏn tơm yai gơ̆ng smiăng, pô nao sua gơ̆ng ngă ƀơ̆ng kan, atau sua gơ̆ng sŏ zakat, sua kơ lŏn hâo jawab ôh, lŏn khan tian tian klô lĕ pin lĕ lŏn yai gơ̆ng masalah bismillah. Hơpĭ lĕ čngol lŏn bismillah, sua lŏn bismillah, kơ yua tơm yai mơ̆ng gơ̆ng lĕ tơ khăn thâo gơ̆ng anŭn. Plah hơpĭ lĕ lŏn yai gơ̆ng kơgai, pô nao sua gơ̆ng kơgai, pô lŏn nao jawab gơ̆ng kơgai, ñu tơlŏp tơlŏn, tơlŏp tơlŏn. Ñu tơlŏp tơlŏn anŭn ñu păng hŭ čơ̆ng ôh tơ anŭn. Gai anai insya Allah, tơm yai mơ̆ng gơ̆ng smiăng, nao tal bismillah. Nơ̆ng kâo hukum bismillah hĭ pơ. Yua tian tian đôč nơ̆ng yua kơ kâo pă bismillah sĭt sĭt, ta nơ̆ng kâo pă bismillah hŭ măt ôm, nơ̆ng kâo pă bismillah khăng khăng pô tơ sa kâo gơ̆ng pă bismillah anŭn yơh. Tơlơi mơ̆ng tơmơ lŏn khan tian tian ha sa kisah. Hơgăn anai seh, wơ̆t anai kisah biă, phŏng sa pă sa pă lŏn tơm yai khan, ti tŭ kông tơpai. Tian tian, misal lĕ, kơni gai, tơmưn gai nao pă tian tian kông kơt năm kơni kuni kơ tŏ lapang gai, kơ tŏ iĕ video gai, tŏ ngŏ YouTube gai, tŏ ngŏ Facebook gai, tơtapi kơ tŏ iĕ ƀôh čơpă pơka phak klao klao tơ soh. Misal lĕ kơ tŏ like video lŏn kông video dua klâo blan tơlâo atau thŭn tơlâo mơ̆ yơh. Atau video mơ̆ng dua thŭn tơlâo ƀôh kơ tŏ čĕč like anŭn. Tơ anŭn mơ̆ anai ñu kơt hŭ thâo lĕ lŏn tŏ lam yai kuni ôh, hơpĭ lĕ kơ thâo lĕ lŏn tŏ lam yai kuni, kơt hŭ nao iĕ video klao anŭn ôh. Yua anŭn, ŭn pô nao pă tian tian mĭ wa tơ sơai, kông tŏ tŏng share năm kơni ŭn tŏ brơi gang tian tian kông kơt khăn ƀôh gai. Kơt khăn thâo kuni gai, kuni tŏ lam, kâo anai tian tian tŏ lam lŏn anai. Anŭn, mơ̆n lĕ pin lĕ tŏ lam iĕ čip čip, anŭn hai tơ khăn iĕ čip čip gai. Tơtapi hŏng tian tian mơnơ̆ng anŭn kơt năm kơni hŭ thâo ôh, hŭ ƀôh ôh, hŭ ƀôh lŏn tŏ live ôh, yua anai čeng tian tian tŏng kơ share anŭn ƀơi anŭn, insya Allah tơ hŭ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Mơta sa kisah sa păt lŏn khan kơ lŏn lĕ. Mơta anai seh hơgăn kơ nao pai, pai tŏ plei găp, plei Arab. Tan plei năm kơnai anŭn, nao pai năm kơnai kơt tơbiă mai mơ̆ng pă kah kơ čơmnư, kah kơ plei Ethiopia, kah kơ plei Habsha, sơman tơlâo dêh. Tơ anŭn nao sang wơ̆t pơ ngă imam. Pơ ngă imam. Pơ plei năm kơnai nao păn mazhab Syafi'i. Tan mazhab Syafi'i năm kơnai nao pă bismillah nao pă khăng khăng. Plei anai seh năm kơnai nao kơt nao tơlŏp mơ̆ wơ̆t, kơt nao pă ti plei găp anŭn, anŭn yơh mazhab Hambali. Kơt nao mazhab Hambali. Plei kơt tơlŏp mơ̆ wơ̆t, kơt ngă tui mazhab Hambali, kơt pă bismillah sĕt sĕt. Atau ngă tui mazhab Hanafi, kơt pă bismillah sĕt sĕt. Atau ngă tui mazhab Maliki, kơt hŭ pă bismillah ôh. Pơ anai seh hơgăn anai, mai wơ̆t pơ ngă imam. Pơ ngă imam. Tơ pơ ngă imam plei anŭn mơnuih lŏn plei anŭn nă, mơ̆ nao ta'assub khăng lŏ. Yua mơ̆ nao ta'assub năm kơnai pô pơnuč čăm dơi lĕ. Păn mazhab, pô păn, pô kua, mŭ pơ biei, pô păn năm kơnai kŏ kŏ hŏng tơ mơta ôh wơh kŏ, ƀơi anŭn yua lĕ ta'assub. Mơ̆ anai ñu lĕ pă kâo yơh djŏ, hô hai yơh pô kơgai mơ̆ng kâo anai djŏ, ôh mling kăn pă kâo, mơ̆ anai ñu lĕ ta'assub anŭn, mơ̆ anai ñu lĕ. Ta pô pơnuč čăm tơ lĕ čăm yơh ƀơi ta'assub anŭn. Mơ̆ anai ñu lĕ păn, pô păn pơ biei, năm kơnai păn tơkai pơ biei anŭn, ƀơi anai yua lĕ ta'assub. Pơ ong ong lăm pô plei, mĭ wa lăm pô plei năm kơnai kơt ta'assub pơ biei, plei ti tŭ kông, anai seh anŭn, pă takbir yơh, takbir Allahu Akbar. Tơ takbir Allahu Akbar năm kơnai, hasbăk anŭn kơt pă bismillah, kơt pă alham hŏng tơ mơta ôh măt pă bismillah. Misal lĕ Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Măt lĕ Allahu Akbar bloh, bloh măt Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Djă ong ong nŭm kơ anai nă pă kâo yah smiăng tŏ la iĕ. Yah smiăng. Ten ten gơ̆ng ni piă nă, hŏ kăn kơ ni ôh, gơ̆ng kŭm ta piă. Kăn yah smiăng, phŏng kăn tŏ la iĕ. Nŭn kâo čơpăn ni, iâu čơpăn yơh nă. Nŭn kâo bơni ñu smiăng kơ čơpơi. Ñu smiăng bloh slah čơah nă bloh thâo lĕ phŏng kăn ngai bơ ôh ten ten. Smiăng bloh kơtong nă. Mơ̆ nă ñu lĕ mơi păn mơi sap kơ kơgai phao mơi kơ iĕ nai. Mơi sap kơ kơgai phao mơi kơ iĕ nai. Tui anŭn kơ soh ni gơ̆ng ni mơta piă, mơ̆ nă ñu sơpŏp mai mơ̆ng kơ, sơpŏp mai mơ̆ng tơlơi hŭm ku ilmu, pơ ñu lu ôh, atâo sơpŏp mai mơ̆ng tơlơi hŭ pơh tai ôh. Tơlơi hŭm ku ôh, yang kơ sa, yang kơ dua ñu tơlơi hŭ pơh tai ôh. Mơ̆ nă ñu lĕ pơtêm ku kơ. Phŏng lĕ mơi sap lai kơ đeh, tơ lĕ mơi sap pă, nŭn mơ̆ng kơ ni tơtua kơ lĕ mơi sap pă, nŭn yơh. Mơi sap kŏng khăn păn mơi sap lai kơ hŏ gơ̆. Nŭn. Tui anŭn păn mơi sap lai kơ hŏ gơ̆, pơ djă kơ čeng kơt nŭn mơ̆ng kơ ni tong, mơnuih kŏng smiăng ngă imam, bơ hŏng tim ta ôh pai. Bismillah khăng khăng ni gơ̆ng kơ anŭn, gơ̆ng ñu mơi mơ̆ng kơ thâo ôh. Mơ̆ nă ñu kơtuăl, atâo kơtuăl kơ lĕ mazhab Maliki, mazhab Hanafi, mazhab Hambali nă čŏng, mơ̆ nă kơtah klâo mazhab klă. Kăn mơ̆ ta sa mazhab Shafi'i, bloh kăn ngă pap, răng kŏng ngă imam, hŏng tim ta ôh pai bismillah khăng khăng. Yua anŭn tơlŏp mơi wơ̆ mi wa tơlơi sơai, ti tai kơ niu yua anŭn čuai, tan ku wơ̆ ñu tơlơi pơh, mơsă lĕ tơlơi pơh ilmu tơlơi wơ̆ ñu nưng asăt. Bloh tơlơi pơh tai tơlơi wơ̆ ñu pông asăt. Pin lai tai tơlơi wơ̆ ñu kơ niu lŏ, atâo ilmu tơlơi ñu kơ niu lŏ, nŭn mơ̆ng kơ ni tơlơi păn tui ilmu tơlơi pơ răng lai yơh pơ čŏng mơ̆ng tơlơi pơ čŏng nă. Pơ anŭn tơlơi hĭ eh ôh tơlơi akhirat yơh, tơlơi eh ôh mi wa tơlơi sơai, tui anŭn tơlơi pơh tai tơlơi pơ ñu gă asăt, tan pơh ilmu tơlơi pơ ñu pông asăt, nă, pơ tơlơi hormat kơ nă mai, ngă lai păn mơi sap lai păn nŏm. Nă, tơtapi wơ̆ tơlơi thâo ilmu kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtăl bĕ kơ tơlơi tui hŏng ilmu ulama, ulama kŏng kăn pơhăm kơ kâo anŭn tơlơi tŭl kơ mi wa tơlơi sơai. Yua anŭn tơlŏp mơi tơlơi wơ̆ anŭn kâo pai bismillah anŭn. Ñu yua pơ. Nă. Nă tơlơi pai bismillah anŭn yua pơ. Pai bismillah. Pai bismillah nŭn mơ̆ng kơ ni tŏ ti tơlăm mazhab Shafi'i yua pơ, tan tơlăm mazhab kơ yua pơ, lĕ nă kăn hĭ tơmơ̆ nă insya Allah. Tapi tơlâo tơpih anŭn, ten ten mi wa tơlơi sơai kŏng tơlơi pai Bismillahirrahmanirrahim, tăng mông sĭt hĭ kơ mơi tal mông 30, pai mông sĭt mơi hĭ kơ mông 40, hĭ kơ mông 50, hĭ kơ mông 60, pơ tơlơi djă thâo mơ̆ nă ñu hai. Tơlơi ngă amal ibadat nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơ tơlơi hŭ thâo mơ̆ nă ôh, nă pơ anŭn hŭ sŏm pơrna ôh, nă mi wa tơlơi sơai ten ten. Tơlơi nŭn mơ̆ng kơ ni lĕ gơnam nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơ tơlơi hŭ khăn thâo lĕ pô tŏ mơjai kơ ôh, su lĕ tơlơi gơnam piă, atâo gơnam piă ôh. Hơtian mơi yom. Ni yơh čơbah lŏ klang nă hŏ un pun, alhamdulillah. Hơtian Zakaria Ahmad. Hơtian Yema. Yema, tŏ kah Malay. Sâo sơbai, alhamdulillah, čăp komen. Hŏ. Bismillahirrahmanirrahim, tơlơi djă thâo mơ̆ nă ñu, hơpŏh bi nă. Mơ̆ nă ñu čăm tơlơi lăng lĕ hŏng, atâo lăng lĕ sŏng. Lu ta gah lăng lĕ sŏng. Sŏng angăn. Ismi nă. Hơpŏh bi nă lăng lĕ hŏng, atâo lăng lĕ sŏng. Smi nă, ismi nă. Sin hŏng mim nă, asal ñu hŏ aliu. Hơpĭ lĕ tơlơi suă ba klă nă anŭn, suă ba piă tơlơi hŏ aliu hŏng sa kai. Bi ismi mơ̆ nă ñu anŭn. Tơlơi anŭn ismun, ismun nă ngăn. Arab sua kâo lĕ hơ ngăn kơ anŭn lĕ ma ismuka, atâo lĕ pai masmuka. Masmuka, pơ anŭn nă, ismun nă mơ̆ nă ngăn. Bơ tơlơi pai ilmu nahu, ten pai nahu, yua lĕ ismun, ism, ism nă mơ̆ nă ngăn. Bi nă hŏng, ismi nă ngăn. Bismi hŏng ngăn, atâo lăng lĕ sŏng ngăn. Yema lŏn mlŭ hal hai yang tian kơ anŭn, Yema tŏ plei ku mơ̆n, lŏn mlŭ. Ok. Hai yang kơ anŭn. Ok. Bismi, bi hŏng, ismi ngăn Allah, Allah ngăn pô tŭp tơgei. Ar-Rahman, sifat pô, Ar-Rahman, pô kông sơphŏt phŏt mơgah. Ar-Rahim, pô kông sơphŏt phŏt anĭt gơnăm. Ar-Rahman, pô phŏt phŏt mơgah. Ar-Rahim, pô sơphŏt phŏt anĭt gơnăm. Ong, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ong Ji Muhammad Idris. Ong Ji Muhammad Idris, čăp komen. Ong Ji Muhammad Idris Ismail, gah kơ plei Việt Nam. Kơ anai bang đại diện, bang đại diện năm kơ anai, bang đại diện anai tŏ kơ plei Pleiku tơ yua lĕ bang đại diện anai lĕ găng kông iĕ chống giáo Islam tŏ tơ kơ plei Việt Nam, ong Haji Idris Ismail, ong Haji čăp komen. Alhamdulillah. Amin, amin. Ong Haji Idris, ong Haji Idris anai kơ tŏng găng kông iĕ chống giáo nơ̆ čô Islam tơgei tŏ tơ plei Việt Nam, ƀu kăt tơgei Islam mai anăn yơh, Facebook kăt ngăn Ji Matri, ŭt pun lô, dan amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kâo doa ƀơi Allah Subhanahu wa Taala, ƀơi ong Haji Idris, ƀơi hô sehat čăp kơ mơta, Allah Subhanahu wa Taala pơƀuôn kăn rezeki, Allah Subhanahu wa Taala pơsnăng ŏng tŏ hi ong Haji Idris, iĕ chống giáo nơ̆ čô bangsa Čăm tơgei dan Islam tŏ tơ plei Việt Nam tơ ƀuôn anai. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Mĭ wa tơ sơai, kông lô mulia dan lô hormat. Tơ anăn Ar-Rahman, sơphŏt phŏt mơgah, Ar-Rahim, pô kông sơphŏt phŏt anĭt gơnăm. Soal, ngăn kơ basmalah. Pô pơnuih Bismillahirrahmanirrahim anai, gơ̆ iâu kăt ñu iâu lĕ basmalah. Pô pơnuih găp anai iâu, gơ̆ iâu kloh ñu anai, gơ̆ iâu pơpơnă hơpô anai iâu lĕ basmalah. Pin lai Arab ñu khan tơgei lĕ iqra basmalah. Pơhai basmalah nao. Hơki mơna basmalah, maksud phong kăt kăn khan pơhai lĕ pơhai tơgei pơhai nao Bismillahirrahmanirrahim. Pơ anăn pô pơnuih Bismillahirrahmanirrahim năm kơ anai, gơ̆ iâu kloh ha sa pô pơnuih iâu lĕ basmalah. Basmalah. Ngăn kơ basmalah anai ha sa ayat mơ̆ng surah Fatihah atâo ôh? Khilaf ulama anai mĭ wa tơ sơai, tian tian, ong ong, dan mai mai, walaupun tŏ tơ lăm Facebook, walaupun tŏ tơ lăm YouTube, tŏ la kơ anai. Ngăn kơ Bismillahirrahmanirrahim anai, ñu anăn ha sa ayat mơ̆ng Alham atâo ha sa ayat mơ̆ng Alham ôh? Păng ñu hô anai mĭ wa tơ sơai ngăt păng mlŭ anai. Pi lĕ păng mlŭ năm kơ anai anai yơl chống ngay, ƀuh pi lĕ yơl chống, pơhăm chống năm kơ anai, tian tian mơnơ̆ng tŏ kơ plei Việt Nam, tian tian mơnơ̆ng tŏ plei Campuchia, tian tian mơnơ̆ng plei Malay, plei kơ Malay tun ya ƀuh, tŏ kâo tah tah đei anai ƀuh păng mlŭ năm kơ anai hina lô anai. Hina lĕ pi lĕ lŏn mơyai krai, ƀuh tian tian pơhăm ƀuh krai, ƀuh akhir nao lĕ lŏn mơyai chống. Atâo pă ƀuh pơnuih lŏn pă mơyai khan kơ gang năm kơ anai than jơlan chống, ƀuh anăn lŏn hô tơtul, lŏn hô tơtul ƀuh anăn ôh, đei anăn pi lĕ păng lŏn năm kơ anai anai păng ƀuh čơƀai. Atâo ti đih čuai. Mơtam anai kâo păng hukum kơ đih. Pơhai pin lĕ kơ tơh mai, ôh, kâo păng mơ̆n kâo, păng hô tah hơsăt. Păng hô tah hơsăt năm kơ anai anai, gơ̆ mơyai krai, pô tơgei mă mơyai krai. Tian Muhammad Saleh, nơ na tuôn ƀăt pơrman tơngai, tơ na tuôn ƀăt pơrman tơngai. Tŏ sang mơ̆n gai, tapi ñu kleh. Mơsăl gơ̆ng gao ƀuh ñu, gơ̆ng gao ñu, ñu lô sĕt nao. Tơ ñu lô sĕt nao ƀuh ñu kleh, ƀuh ñu lah nao. Ñu siam tơ anai tơ ñu kleh anai lah kơ. Tơ anăn nao, hơtai mơ̆ng smiăng 10 bloh anai, mơta hô kơ lua mơ̆ gai, tơ tapi gơ̆ng gao ñu lô anai, ñu hô hơtai, hi tŏ lam jai ôh gai. Tapi alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Taala ƀuh hô sgol bol ƀuh yơh, alhamdulillah. Hi anăn, ngăn kơ Bismillahirrahmanirrahim ha sa ayat mơ̆ng Alham atâo ti hô kăn ha sa ayat mơ̆ng Alham ôh? Hŏng sabab čơ khilaf anai anai, čơ snơ̆ng khia krai kâo anai yơh ngă pơgei hô mazhab anai. Ong Dr. Ismail Lutfi, hơgăng ulama tŏ ti plei Siam kăn hô kitab ha sa, kitab ngăn kăt, kitab năm kơ anai ngăn Tafsir Az-Zikrul Hakim, Kơ tafsir surah Fatihah siam lu gai, kơtap du si. Kơ du si dai ôgai, si kơtap nŭn siam lu gai, kơ tafsir surah Fatihah, yua lĕ tian tian thâo bahasa Melayu nŭn. Tian tian thâo bahasa Melayu, mư̆ kơtap nŭn atau tuah plai kơtap nŭn, ia nŭn kơtap nŭn siam lu gai, tafsir surah Fatihah. Yua tê sai thâo Melayu. Nai nŭn, kăt hô čĕ lăm kơtap kăt nŭn hơdôm boh pơnuih khilaf ulama, yua tơƀô̆ nŭn ni. Yang kơsa ñu basmalah nŭn ha sa ayat mơ̆ng găl găl awal čum surah, melainkan surah Bara'ah, yakni surah Taubat. Ha, tian tian. Mơnăn ñu lĕ, kăt, khăn khăn tơgai lĕ, surah Fatihah năm kơnai nŭn. Čang sĭt tian tian. Kăt lĕ, basmalah nŭn, nŭn sơ ha sa ayat găl găl mơ̆ng čum gơp. Mơ̆ng surah, melainkan surah Taubat. Hô kăn ayat mơ̆ng surah Taubat. Hai kông lĕ Bismillahirrahmanirrahim găl găl ayat mơ̆ng awal surah, melainkan surah Taubat mơ̆n. Melainkan surah Taubat mơ̆n, ñu ti hô kăn ha sa ayat mơ̆ng awal surah nŭn ôh. Hơtian Rasid Sulaiman kơtun lăn khen tun ƀŏk prai Quran Abdul Basit. Ƀŏk prai Quran Abdul Basit. Basit. Okey. Gơgai ya. Ñu nŭn basmalah năm kơnai nŭn găl găl ha sa ayat mơ̆ng awal surah, melainkan surah Taubat, hô kăn, hô. Tian tian ih pah ilmu Quran năm kơnai surah Taubat awal surah hô Bismillahirrahmanirrahim. Hai kông lĕ ini, hai kông lĕ lĕ ñu nŭn găl găl ha sa ayat mơ̆ng surah tŏ tơlăm Quran. Nŭn yơh riwayat mă mơ̆ng Ibnu Abbas, sahabat Nabi. Yang kơdua Ibnu Umar, sahabat Nabi. Yang kơklâo Ibnu Zubair, sahabat Nabi. Yang kơpă Abu Hurairah, sahabat Nabi. Yang kơlmư̆ Sayyidina Ali, sahabat Nabi. Yang kơklâo Ata, tabi'i. Yang kơnăm Tawus, Tawus tabi'i. Yang kơtujuh Sa'id bin Jubair, tabi'i. Yang kơdelapan Makhul, tabi'i. Yang kơsembilan Zuhri, tabi'i. Yang ke-10, Abdullah bin Mubarak, kơni tabi'i gai. Yang ke-11 nŭn yơh Syafi'i, kơni tabi'ut tabi'i, Imam Syafi'i. Yang kơ lĕ tôm yang kơnai. Tơƀô̆ nŭn gai nŭn yơh ong Imam Ahmad bin Hanbal, tabi'ut tabi'i. Ong Imam Ishaq bin Harawi, tabi'ut tabi'i. Ta ong Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallal. Hơdôm ngăn ulama ni kơ lĕ Bismillahirrahmanirrahim, nŭn yơh ha sa ayat mơ̆ng găl găl surah. Ha sa ayat mơ̆ng găl găl surah. Yua kơ čang kơ tơ khăn thâo yua nŭn tian tian, mi wa tê sa. Yua kơ čang kơ tơ thâo, khăn thâo yua nŭn. Kơ yua gang kông lĕ ha sa ayat mơ̆ng găl găl surah năm kơnai, makna ñu lĕ hơpian lĕ tơpai surah tŏ tơlăm smiăng, djŏ tơpai Bismillah. Tan pơpơnă mơyai lĕ mazhab Syafi'i wơ̆t lĕ. Hơpian lĕ pơ tơpai Quran, tơlĕ ñu nŭn ha sa ayat, makna tơpai ñu yua kơ Quran. Pơ hơpian lĕ tơpai Fatihah nŭn khăng, makna tơpai Bismillah khăng gai. Tian tian păng lăn hô nă. Lĕ mazhab Syafi'i, kơ lĕ lĕ Bismillah năm kơnai, nŭn yơh ha sa ayat mơ̆ng Fatihah. Tan ha sa ayat mơ̆ng găl găl surah, melainkan surah Taubat. Pơ hơpian lĕ tơpai Quran khăng, Alham tơpai khăng, Bismillah kơ Alham gai. Tơ nŭn djŏ pĕ Bismillah kơ khăng khăng gai. Nŭn. Mơnăn ñu lĕ hơpian lĕ Bismillahirrahmanirrahim, ñu ha sa ayat mơ̆ng Fatihah. Hơpian lĕ tơpai Fatihah săp khăng, tơpai Bismillah kơ săp khăng gai. Kyua ñu anăn Fatihah gai kŏng. Pơ djŏ kơ jing pơai Bismillah săp sĭt sĭt. Tăn pơai Alham săp khăng khăng. Tui anăn pin lĕ Alham tui pơai săp khăng, Bismillah kơ săp khăng gai. Tui anăn tŏ hlăm mazhab Syafi'i anăn yơh jing tian tian, ong ong, tăn mai mai, mĭ wa sa păn hăn tơi, tăn ulama ulama tŏ hlăm mazhab Syafi'i anăn kơnĭ kơt pơai Bismillah, kơt pơai săp khăng khăng, ti tŏ kông pơai smiăng Isya, smiăng Maghrib, smiăng Subuh, tui pơai Bismillah khăng khăng, kyua pin lĕ yơh, lĕ Bismillah anăn mơ̆ng surah Fatihah, mơ̆ng ñu lĕ ti tŏ kông tui pơai Fatihah khăng, pơai Bismillah khăng gai. Nă. Ong Ahmad bin Hanbal tăn Ishaq bin Rahawayh. Ahmad bin Hanbal yơh mazhab yang kơpă. Nư seh ong Imam Syafi'i gai, tapi kơt pô mazhab Hanbali. Kơt khilaf tuôn kơt. Nă, khilaf tuôn kơt. Khilaf tuôn kơt bơ lĕ. Kơt lĕ lĕ, ñu nă hasa ayat mơ̆ng găl găl surah biă. Tetapi, čơpă tơlel hadih kông Nabi pơai săt săt năm kơnai nă lu jing, tơlel hadih kông Nabi kơt pơai khăng khăng. Yua anăn yơh, ñu nă hasa ayat, tetapi Bismillah năm kơnai pơai săt săt, tapi wajib djŏ pơai. Găl lĕ hŭ pơai ôp tơl smiăng, kyua ñu nă hasa ayat mơ̆ng Fatihah. Tăn Fatihah ñu tơjuh ayat. Pô hapin lĕ tui pơai ôp Fatihah, tui pơai Bismillahirrahmanirrahim ôh, mơ̆ng tui lhiu hasa ayat mơ̆ng surah Fatihah. Pô hapin lĕ lhiu hasa ayat mơ̆ng surah Fatihah, mơ̆ng pơtăl smiăng kyua Fatihah rukun. Pô hapin lĕ tui lhiu hasa ayat mơ̆ng rukun, mơ̆ng tui hŭ kơnŏp pơai Fatihah ôh. Tui hŭ pơai Fatihah kơnŏp ôh. Pô hapin lĕ tui hŭ pơai Fatihah kơnŏp ôh, mơ̆ng tui hŭ kơnŏp rukun ôh. Pô hapin lĕ hŭ kơnŏp rukun ôh, mơ̆ng pơtăl smiăng. Tui anăn Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, wajib bi pơai, pơtơ hŭ ong. Syafi'i kơ lĕ pơai khăng, kyua ñu anăn Fatihah, tăn Fatihah pơai khăng, pơai ñu khăng gai. Lăn hŭ tôm tơlel sa hing kơ phung ulama ulama tŏ hlăm mazhab Syafi'i kơt krang kitab, ya mơ̆ng gơ̆ng pơai Bismillah khăng khăng nă ñu hŭ hadih pi lĕ, ñu hŭ hadih pi lĕ lu lu riwayat, bơ samô mơta hadih mơ̆ng Nabi, samô mơta asar mơ̆ng kơnĭ, gơ̆ng gao ñu tah đei. Lăn hŭ kam yai kơ ni ôh thâo, čang ih sĭt kơ ih hŭ lăm yai gai. Anăn. Tui anăn pơ tian tian paham lĕ, mazhab Hanbali, lăn mơ̆ tua mazhab pă mơ̆ng yai hŭ yơh, ngăn ulama kơnĭ ñu lu lu, tetapi kông lĕ bơ năm kơnĭ tua mazhab. Mazhab Syafi'i, mazhab Hanbali. Mazhab Syafi'i lĕ hasa ayat mơ̆ng Quran, mơ̆ng Fatihah, tui anăn hapin lĕ tui pơai Fatihah khăng khăng, pơai Bismillah khăng khăng gai. Kyua tui nă pă, ñu anăn, anăn yơh hasa ayat mơ̆ng Fatihah, tăn hơtŭm hơtŭm hơtơlel kơ gai kai, hadih kơ gai kai. Samô mơta hadih mơ̆ng Abu Hurairah, hadih mơ̆ng Ummu Salamah, hadih mơ̆ng kơ gai nă kai, tetapi ñu khilaf kâo ti antara sanad hadis. Mơta ulama mơnơ̆ng lĕ hadis kông pơai Bismillah khăng khăng nă hŭ kơkoh ôh, mơta mơnơ̆ng lĕ kơkoh, ñu khilaf bơ anăn. Tui ka tơmơ nă ka ñu tah lŏ, pi lĕ tơmơ nă khăng đei nă mĭ wa tui ai phing lu gai. Kyua ilmu ñu lu lŏ, pi lĕ bơ tơmơ nă mơ̆ tơng pi, năm kơnĭ ñu ngă phơi hi na hi păng gai, tơmơ mơnơ̆ng mơnơ̆ng hŭ gai. Mazhab Hanbali lĕ ñu sa ayat biă, tetapi biă lu riwayat năm kơnĭ Nabi kơt pơai săt săt, tui anăn tui pơai săt săt nao. Pơai săt tui anăn khilaf kâo ti antara Hanbali hŏng Syafi'i, mơ̆ng khilaf tuôn hŏng nĕ seh. Tuôn hŏng nĕ seh. Yang kơtua, ulama yang kơtua, tui tơm yai ni tian tian phao tơmơ, tui tơm yai ni lĕ anăn kơ Bismillah nă, Bismillahirrahmanirrahim, ñu anăn hasa ayat mơ̆ng Fatihah atâo ôh. Ulama yang kơsa mơ̆ng kơnĭ lĕ ñu anăn hasa ayat mơ̆ng găl găl surah tŏ tơlăm Quran, melainkan surah Taubat hŭ kăn hasa ayat mơ̆ng ñu ôh. Ulama yang kơtua ni lĕ Basmalah anăn hasa ayat mơ̆ng awal čŭm gơ̆ Fatihah. Awal čŭm gơ̆ Fatihah soh mơ̆n. Mơ̆ng ñu lĕ Bismillah năm kơnĭ nă, lŏm kŏ Fatihah năm kơnĭ nă ñu anăn hasa ayat. Bismillahirrahmanirrahim, ayat yang kơsa mơ̆ng Fatihah soh mơ̆n. Surah kơ kai ya surah Baqarah, surah Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Ñu surah Qul a'udzu birabbin nas, ñu anăn hŭ kăn hasa ayat ôh. Nă. Kôn čbong mă, Facebook hơtian kôn čbong mă kơ lĕ čoh ƀơi jơ̆ng sôt surah măč đai tuôn ăt bismillah. Tŏ ti lăm mazhab Syafi'i năm kơni kơ pă bismillah. Na, tian kôn čbong năm kơni plei kô plei Yuăn tê phiă lu păn mazhab Syafi'i. Lăm masalah lăm mazhab Syafi'i năm kơni năn, kơ yua lăm yai ploh kơni yơh lĕ. Lăm mazhab Syafi'i năn, năn yơh pă bismillah, bismillah năn ha sa ayat mơ̆ng găl surah. Tơ năn ha pin lai tơ pă Qul huwallahu ahad. Čă pă Bismillahirrahmanirrahim năm kơni tơ pă ñu gai, kơ yua ñu năn ha sa ayat mơ̆ng awal surah năn gai. Ha sa ayat mơ̆ng awal surah bơ̆ năn lăm mazhab Syafi'i. Ulama yang kơtua ni lĕ, basmalah năm kơni ñu ha sa ayat mơ̆ng Fatihah soh mơ̆n. Tơ hô kăn surah kơ gai ôh. Mơ̆ năn ñu lĕ surah kơ gai năm kơni nô hô kăn ayat ôh. Nă. Hai kông lai ini, năn yơh tui hŏng riwayat mơ̆ng Ibnu Abbas kông. Tan Muhammad bin Ka'ab. Tan yang kơklâo ñu ha sa riwayat kơ gai mơ̆ng Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kăn hô tua riwayat nă. Tơ năn ha sa riwayat kơ gai mơ̆ng Imam Syafi'i lĕ, bismillah nă ha sa ayat mơ̆ng Fatihah soh mơ̆n. Nă. Tan ha sa riwayat kơ gai mơ̆ng Imam Ahmad bin Hanbal, pô mazhab Hanbali, tan ong Sufyan as-Sauri. Sufyan Sauri kăn mazhab Sufyan as-Sauri gai. Tơ năn ulama yang kơtua ni kơ lĕ bismillah năn ha sa ayat mơ̆ng Fatihah soh mơ̆n hô kăn surah kơ gai ôh. Ulama yang kơklâo kơ lĕ basmalah năn ôgang čĕ ñu ơntŏ pơčơlah pă găl surah năn, pă găl surah, găl mơ̆ng tua surah năn mơ̆n, tơ hô kăn ha sa ayat mơ̆ng tua surah năn ôh. Nă ulama yang kơklâo ni nê. Phung ulama yang kơklâo lĕ bismillah năm kơni gơ̆ čĕ ñu ơntŏ hi pơčơlah ti antara surah, surah ti sa, surah ti tua, surah ti klâo, ƀu čĕ bismillah ơntŏ pơčơlah kâo mơ̆n, tetapi ñu năn hô kăn ayat ôh. Ñu năn hô kăn ayat ôh. Hai lai i năn. Hai kông lai i năn. Nă. Tơ năn kơ lĕ tơƀuh nă kơ lĕ mơling kăn surah Anfal, tan surah Taubat hŭm ta ôh. Gơ̆ hŭm ta čĕ ôh, ti antara surah Anfal, surah Taubat. Hai kông lai i năn, năn yơh ong Dawud Az-Zahiri. Ong Dawud Az-Zahiri năn yơh mazhab yang kơlmư. Kăt năm kơni, pô mazhab yang kơlmư, gơ̆ iâu ñu lĕ mazhab Zahiriyah. Mazhab Zahiri ni, gang kông pơčăng mazhab ni kô ni yơh nư̆ seh ong Imam Syafi'i gai. Nư̆ seh ong Imam Syafi'i nă kăt hô tua mazhab kông lĕ ƀư ngăn. Kŭp ong mazhab yang kơsa mazhab Hanbali, tan mazhab yang kơtua mazhab Zahiri. Ngăn kơ Dawud, tơ năn Dawud Az-Zahiri ni kăt lai. Mazhab yang kơlmư ni. Kăt lai, bismillah nă hô kăn ha sa ayat mơ̆ng awal surah năn ôh, smŭm ta Fatihah atau năn kăn hô kăn ôh. Nă hô kăn ôh. Tơ năn ong Az-Zahiri kơ lai i năn. Tan sahabat-sahabat kăt i năn ulama tơ lăm mazhab Zahiriyah. Tan ha sa riwayat mơ̆ng Imam Ahmad. Tơ năn Imam Ahmad ni hăt eng kăt nă hô klâo čơnih yơh. Ha sa awal čum gơ̆ pih tơ lĕ găl surah năm kơni ñu ha pin lai hô bismillah mă kŏ năn yơh ñu năn ha sa ayat gai. Tan pô mơling kăn surah Taubat. Tan kăt năm kơni yang kơtua kơ lĕ ñu năn ha sa ayat mơ̆ng surah Fatihah soh mơ̆n. Mă tal yang klâo kơ lĕ gơ̆ čĕ mă ơntŏ nưh ti antara tua surah mơ̆n. Nă. Tan ulama, tan hơtŭm hơtŭm gang kơ gai mơ̆ng ulama Hanafi. Tŭm gang kơ gai mơ̆ng ulama Hanafi. Tơtian lăn hô tŏ khan kitab lu, lu kông ha pin lai lăm yai năm kơni ñu hô kitab, tŏ năm kitab lai, hla tu lai, tu lai. Tapi yai lai ƀu lăn ƀu khan kitab tơtian nă gai nă tơtian hô mông hi păng lăn pih lu nă. Tơ năn yai lai tơtian khăn thâo năm kơni nă năn. Čang gơ̆ tơi tơ thâo gơ̆ ngăn kitab tôm pi lai, pi lai lăn hô kitab tôm pi lai năn kơ hla ti tôm, ti tôm kitab ƀoh thŏn lai, ƀoh thŏn lai, ơntŏ ơi čơƀai lai. Năn kơ ugama Islam tơi nă mơyai thâo tăm yai nao, atau mơyai pơ ñu hô lơpi lơpi čơƀai lai, kitab čơƀai lai, ong čơƀai lai. Kơ yua tơgai năm kơni nă hô khăn ôh, ha pin lai tăm yai lăm masalah sah, talah lal haram, pô thâo tơlĕ ulama lai, ulama lai, hô pơ năn hô kăn ilmu ôh, ilmu hô kăn tŏ ti ngŏ ulama lai, ulama lai năn ôh. Tŏ ti ngŏ ulama năn hai, năn kơ mơyai năn tŏ lơpi hlai, Kĕ mjai anei yơh pơ, ktap hlei, tŏ lpĭ hlei, ƀơ anăn nă ilmu nă. Ilmu. Tơ hŏ kăn kơ hŏ kăm lĕ ulama lai anei, ulama lai tê, ƀă thâo ta hai ôh ulama anăn, thâo ta ulama anăn, ulama biă, ta ulama biă ôh mnơ̆ng kâo kăn ta gang gơ̆, mâo plŏ kăng čeh kơ ulama, ta pê hŏ kăn ulama, ôh kơ mjai pă tŏ pă, ƀă tê mơ̆ ƀuh knuih kăn pă mơ̆ mjai ƀuh lĕ ulama lai. Tơ anăn, ilmu sah tal halal haram, ilmu ibadat, ilmu tlam ibadat, ilmu ti tlam Islam tơ năm knei nă, pin lai tơ mjai čom čom masalah năm knei pơ tê khai lĕ hai gang kung lai. Tăn tŏ lpĭ hlei, tŏ lpĭ hlei. Nă. Yua anăn lăn hŏ kă tŏ lăm ktap lăn knei, ktap lăn knei, ñu hŏ ktap tŏ lpĭ hlei, ñu hŏ kă pơ-a ti tôm, hla ti tôm, lăn hŏ tơ̆ng pih, tơpĭ yua lĕ pô lăn khan gơ̆ng tơ̆ng pih, anăn khan tian tian năm knei tian tian hŏ faidah lu ôh. Kơ yua mĭ wa tê sơai, sa lĕ pih lĕ khan bơ̆n ñu pih mông lu lu. Kông mu'tamad, tê thâo mazhab lu yơh. Tê thâo mazhab lu yơh. Mơ̆ anăn ñu lĕ klâo ulama tơ năm knei nă, tơ anăn kông mu'tamad tlam mazhab Syafi'i, kơ yua mĭ wa tê sơai tian tian čăm čăm năm knei lu tơpăn mazhab Syafi'i. Tơ anăn tê hŏ hikmat ôh hơpin lai mĭ wa tê sơai mgum, lăm mazhab Syafi'i, pô tian tian tŏ lăm mazhab Syafi'i, pô plei kông phiă lu kơpăn mazhab Syafi'i, pô tơgei tơ mơ̆ mazhab Hanafi pă mei mgum, atâo mơ̆ mazhab Hambali, atâo mơ̆ mazhab Maliki pă mei mlŭ mlai kâo, pô hơpin lai mlŭ mlai kâo pô gang alăm nă. Nư seh kông mgum nă, pơ anăn ñu ok. Nư seh kông mgum năm knei ñu ok. Tơpĭ mơ̆ mlŭ mlai mazhab năm knei pă mei, pă mei čĕ lu lpĭ, tơgei ih ngă amal ibadat, nă pă awam năm knei ñu ngă hina, tơ anăn, yua tian tian kông tê mgum năm knei tê mgum pă tơgei ploh, kông yua tê ngă ñu năm knei anăn, hơtai mơ̆ anăn, tê tơmơ̆ nao ulama mazhab kai kai năm knei ôn tŏ hĭ brei tê paham nơ̆ng kơ hadih ñu pơ, dalil ñu pơ jơ̆ng phong kăn nơpăn nă yua anăn. Waalaikumsalam warahmatullah. Pian Amin, Amin lĕ gơ̆, tăn hơpian Falahiyah Usman, alhamdulillah. Ok, tơƀuh nơ̆ng kai. Ŏk Imam Nawawi rahimahullahu lai, wal basmalatu minha. Kông mu'tamad ti tlam mazhab Syafi'i, mơ̆ nă mu'tamad nă, mơ̆ nă ñu lĕ tŏ tlam mazhab Syafi'i kăn mơ̆ ƀơ anăn mei pơđai jơ̆ng mazhab. Jơ̆ng mu'tamad, jơ̆ng ngă jơ̆ng mazhab ôn tŏ hĭ tê pơđai. Tê hŭ brei, msĕ lĕ gơ̆ng gao tŏ tôm tăm til ôh, lĕ mazhab Syafi'i, gơ̆ iâu lĕ mu'tamad kông tê ba ñu pơđai hŏng ti khilaf kă jui anăn. Anăn yơh kơ lĕ wal basmalatu Imam Nawawi. Kơ lĕ wal basmalatu minha, makna ñu tăn basmalah nă mnơ̆ng mơ̆ng ñu, yani mnơ̆ng mơ̆ng surah Fatihah. Makna ñu lĕ bismillah năm knei ha sa ayat mơ̆ng surah Fatihah. Pơ pơnam ya ñu lĕ yah lĕ tian tian pô bai lăm smiăng pô hŭ bai Bismillahirrahmanirrahim. Ôh nă pơtăl smiăng. Nă. Tŏ ti tlam mazhab Syafi'i năm knei, atâo kông sahih ñu, kông kơkoh ñu, Fatihah anăn, anăn yơh hŭ bismillah. Gang hlei yơh jia lĕ Fatihah anăn hŭ bismillahirrahmanirrahim ayat yang kơsa. Yua lĕ tian tian tơlăp nao wơ̆ ƀuh lăm Quran năm knei bismillahirrahmanirrahim tlam surah Fatihah kơ čĕ lĕ sa mă yơh. Tơ anăn ayat yang sa pô gang hlei yơh pô hŭ bai ôh. Ñu pơtăl smiăng kơ yua hŭ knŏp rukon ôh. Hŭ knŏp rukon ôh. Tăn Nabi sallallahu alaihi wasallam khan kơ drei lĕ Fatihah hŭ tơjuh ayat. Fatihah hŭ tơjuh ayat. Pô yah lĕ tê bai mơ̆ng Alham mai nă, Fatihah hŭ tơnăm ayat mơ̆n. Hŭ tơnăm ayat mơ̆n. Tơ anăn bismillah kơ ƀăn ayat yang kơtơjuh. Tapi kông mazhab Maliki mknei nă. Kăt lĕ Fatihah hŭ kăn, Fatihah kơ, bismillah hŭ kăn ha sa ayat nơ̆ng Fatihah ôh, nơ̆ng kơ ulama hŭm ta khilaf ôh. Lăn tlăp năm jai ƀơ̆ng kai, hơpĭ lăn jai tlăp tơ lăn hô tơ mi wa tơ tăng hô čuč čơbai ôh, kơ yua tơ kăn tŏ hŏng kâo ôh hina hi su lô. Hŭm ta khilaf ôh ti antara ulama Islam lĕ Fatihah năm knei tơjuh ayat. Lĕ lĕ ƀơ̆ng kai tian tian, năm wai tian tian păng čơbai lĕ. Hŭm ta khilaf ôh, mơnă hŭm ta khua ñu ƀol ôh, hŭm ta kơmlah kâo ôh lĕ Fatihah năm knei ñu hŭ tơjuh ayat. Tơjuh ayat. ulama Islam hŭm ta khilaf ôh laĭ Fatihah nă, Alham nă. Ñu hŭm ta tơjuh ayat hŭm ta khilaf ôh. Tapi khilaf ulama wơ̆t anŭn kơ tơjuh ayat tơjuh lơbĭ hlơi. Klâo mazhab, kâo ngăn thâo. Klâo mazhab, anŭn yơh mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Hambali. Kơ laĭ Bismillahirrahmanirrahim ayat yang kơsa. Ayat yang kơsa, Bismillahirrahmanirrahim. Dan mazhab Hambali, mazhab Maliki, kơ laĭ ayat yang kơsa anŭn yơh Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Anŭn kơ kơjăp tơjuh lơbĭ hlơi. Kơjăp tơjuh lơbĭ hlơi. Tơ ai kăn hĭ nao tăng atâo huĭ lŏn wai khăn ploh sĭt nao. Ayat čung nă, kăt koh jing dua. Bismillah, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pơ anŭn ayat yang kơsa tŏ ti tơlăm mazhab Maliki. Ayat yang kơsa lăm mazhab Maliki. Ploh nă ngai pơ hô tơjuh ayat anŭn, kơ yua hô khilaf ulama ôh laĭ Fatihah tơjuh ayat. Ñu nă tơjuh ayat, hô khilaf ulama ôh. Pơ ngai pơ mazhab Maliki hô tơjuh ayat kơ anŭn. Kăt năm kơnai nă, lŏ mazhab kăt năm kơnai anŭn, kơ laĭ ayat čung nă hô dua. Čung ƀiă laĭ, ƀiă ihdinas siratal mustaqim. Ñu nă ayat yang kơnăm ƀiă ôh. Tŏ lăm mazhab klâo, ñu nă ayat yang kơnăm. Tơtapi lăm mazhab Maliki nă, ihdinas siratal mustaqim nă ayat yang kơlơmơ. Ploh nă ayat yang kơnăm tŏ ƀiă laĭ, kăt koh jing ƀiă siratal ladzina an'amta alaihim. Ƀiă anŭn. Tơ ƀiă anŭn. Tơ anŭn siratal ladzina an'amta alaihim, nă tăng anŭn nă ayat yang kơnăm. Siratal ladzina an'amta alaihim. Surah yang kơnăm. Ayat yang kơnăm. Ghairil maghdu, čăp đơ mơ̆ng ghai nă, pơ anŭn ayat yang kơtơjuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Tơ anŭn ayat yang kơtơjuh. Siratal ladzina an'amta alaihim, ayat yang kơnăm. Tơ anŭn. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, ayat yang kơtơjuh. Tơ anŭn kơ tŏ tơhô tơjuh ayat kông, tơtapi akhir ayat, akhir năm kơnai koh nă jing dua, ñu jing dua ayat tŏ ƀiă anŭn tŏ tơjuh ayat kông. Tŏ tơjuh ayat kông. Anŭn kơ kăt khilaf năm kơnai tui hŏng snơ̆ng khia tơp kăn, atâo khilaf yơh pơ. Hô kăn tui hŏng snơ̆ng khia ôh tian tian. Yua laĭ ƀơi Quran ƀơi mă snơ̆ng khia mơnuih anai jing kafir tian tian. Koh Quran tui tai tui khăn anai jing kafir. Tơtapi kăt hô tơlăl tơp kăn, kăt hô ploh tơp kăn. 10 mông tơ ñu tơkĭ năm jai pơ anŭn hô ôh. Yua laĭ mơjai pơ anŭn soh nă čĭ 2 mông tơ. Čĭ 2 mông anŭn tŏ hĭ mơjai anŭn koh koh nă koh hĭ pơ hai kông wai koh kăn hô tơlăl ƀiă laĭ kơ anai pơ anŭn čĭ 2 mông nă kơ tơ mơjai mơtăng hô khan pơ anŭn čơbai. Tơ anŭn lui nă wai, tơ mai gơ̆ng tơgai anai, kơ nă thâo lĕ ulama hô khilaf kâo, hŭm ta hô khilaf lĕ Fatihah năm kơnai tơjuh ayat hŭm ta khilaf ôh. Tơtapi năng kơ tơjuh ayat anai čăp đơ mơ̆ng ƀiă hlơi mai, năng kơ čăp đơ mơ̆ng Bismillah sa ayat atâo Alhamdulillah ayat yang kơsa, wallahu ta'ala a'lam. Tăn kăn hô laĭ, hai laĭ anŭn yơh ong Imam Nawawi kơ laĭ. Maka mazhab tơgai, mazhab tơgai anŭn yơh mazhab Syafi'i, sơpiă piă Bismillahirrahmanirrahim anŭn, ha sa ayat kông sempurna mơ̆ng awal, mơ̆ng pơđơm surah Fatihah, mơ̆ng awal pơđơm surah Fatihah, hŏng ti mơta ôh khilaf. Tơ anŭn tŏ lăm mazhab Syafi'i, ulama tŏ lăm mazhab Syafi'i laĭ Bismillah hô khilaf ôh, anŭn yơh ha sa ayat mơ̆ng awal surah Fatihah. Pơhơtâo. Pơhơtâo. Mơ̆ng ñu laĭ. Pô kitab Al-Hawi hô laĭ. Kitab Al-Hawi anŭn yơh Al-Hawi Al-Kabir. Al-Hawi Al-Kabir oleh Imam Al-Mawardi, kitab anai pơ̆ng lŏ, kitab anai syarah kơ Mukhtasar Al-Muzani. Mukhtasar Al-Muzani. Ong Imam Muzani anai yơh nơseh ong Imam Syafi'i, tăn ong Imam Al-Mawardi năm kơnai kăn mơ̆ Mukhtasar ong Imam Muzani pă mă syarah jing kitab Al-Hawi Al-Kabir pơ̆ng. Kơ laĭ ƀơi, tăn ti mơta ôh hô khilaf laĭ sơpiă piă wajib gai pai ñu, yakni wajib gai pai Fatihah. Pă awal pơđơm Fatihah, tăn ti mta ôh sah smiăng. Hô sah smiăng ôh mling kăn song ñu, mơna răng hlai pô hŭp bai Bismillahirrahmanirrahim ôh hô sah smiăng ôh. Kơ yua ñu rukun, pô hăp pi lai tê wa rukun, hô sah smiăng ôh biă. Kơ yua sơpiă piă ñu năn yau kah kê kê kông kơgai kơgai mơ̆ng surah Fatihah năn gai. Nă. Tui năn pô kitab Al-Hawi kăn hô lai năn. Hukum pai Bismillah ti tơlam smiăng. Năn kơ tê pai lăm smiăng i pơ. Nă. Năn mơna ñu hukum ñu năn kơ tê pai Bismillah lăm smiăng ñu năn sunat ka, ñu năn wajib ka, atau ti hô sunat ti hô wajib ôh. Tian tian, đei pi ñu thâo. Ok, ya hô, đei ta tŏ lu thâo mơna. Hukum pai Bismillah tŏ tơlam smiăng ôt pun lô mi wa tê sai tian tian tŏ tơlam Facebook, tian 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 tŏ tơlam YouTube. Nă, tian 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 nưng phao kô iă. Kơ yua lăn tơlô tŏ live mông mông 7 nă tal mông 8. Gai ni live mông mông 6 tơh mai. Wa pin live mông mông 6 tơh mai, mi wa tê sai nưng hô ka thâo ôh. Tê năn mi wa tê sai lăn chăp đơm live ñu, tê mông smiăng 10, insya Allah, kơ kăn 10 chip ôh gai. Nă tal mông 6 tơh, atau kia kia nă gai tê live mông 6 ya. Mông 6, tê năn ya mông ñu thâo tê lih lih nă kơnao nao. Plơ kơ lai iă tăn ôh, iă wa hô gai, insya Allah. Ok. Hukum pai Bismillah ti tơlam smiăng, hô khilaf ulama gai. Atian Krima Islam gai lĕ thâo mơ̆n, alhamdulillah. Ok. Atian Ruqiyah gai lĕ thâo gai. Ok. Ti tơlam masalah ni ulama Islam hô khilaf kâo nao pă boh pơnuih. Hukum pai Bismillah tŏ lăm smiăng nă hô khilaf ulama. Iâu mơna khilaf nă khua ñu ƀol kâo. Khua ñu ƀol gah ni lai i ni, gah tih lai i tê. Tŏ tơlam hukum pai Bismillah, tŏ tơlam smiăng nă khilaf kâo nă pă pă ulama deh. Tian tian tê djă thâo, kơ yua mơ̆ng gai ni nă tê hơtiŭ tŏ lăm pŭ plai kông mazhab gai gai kâo, tŏ ti plai Amerikăng ni mơ̆ng kri mazhab lu bê bê, thâo tơ mazhab lai, kơ yua či tơ lĕ kơ la tun ya mơ̆ tŏ lơpi sa. Nă, mơ̆ tŏ lơpi sa. Pô hăp pi lai mơ̆ tŏ lơpi sa năm kơnai nă năn. Ñu mta mazhab Maliki kơ hô, mazhab Hambali kơ hô, mazhab Hanafi kơ hô, mazhab Zahiri kơ hô, mazhab Syiah kơ hô. Nă, pô mơ̆ tŏ smiăng masjid asa. Tê năn pê tê mơku, nă mơku pê thâo ki. Pô yua ki čang lăn lua pi lai lăn gah kơtam lua tơ mazhab pa mơ̆ ya pê păng. Kơ yua tian tian tê ngă imam, atau tê ngă selek khatib, atau tê mơ̆ ya hukum, mơ̆ ya khutbah, atau lơpê lơpê nă kai lăn tŏ lam ya, hông mi wa tê sai tŏ hian tŏ lam ya ti Facebook ni ni. Ya lai ia pô lăn hô tuah tơlâo ôh su lăn hian mơ̆ ya. Mơ̆ ya nă ploh kơ pui tê lĕ tê tŏ nă, atau lĕ tê hŭm ta thâo ki ôh mơ̆ tŏ lam ya. Atau lĕ hô bơm ku čơbai ôh mơ̆ tŏ lam ya. Tê năn tơlâo mơ̆ng tê mơ̆ ya năm kri tê mơku ñu, walaupun lĕ ñu tê hô či lĕ ñu 100% 100% ñu čơbai nă ôh gai. Tapi hăp pi lai tê tuah kitab čơbai hia tŏ lŭm pi lai pi lai čơbai hia tê hui ôh gai. Ya năn lăn ni hui mơ̆ ya ôh, kơ yua kơ lăn tuah plơi ya, lăn iă ƀôh plơi ya, ya lai iă wa lai hai khăn kơmlah, ok, mơ̆ iă nao. Nă pơh lơ̆m kơtam nă iă gum ai nao, tŭm pô ti tŭm, lĕ ti tŭm, ti tŭm, nă hui hai kơ yua ilmu ñu čơbai. Ya năn ya čang, hăp pi lai tê mơ̆ ya hukum lơpi kông mơnuih alem lu nă. Ya pô plai Amerikăng ni sa tơ mơnuih alem lu lu gai. Nă, nưng kâo hafal Quran tơmat mơ̆ tŏ smiăng kăl kô tơgai. Plô găng păng khutbah tơp tơgai năm kơnai mơnuih sa mơnuih alem sa hô kơ mơnuih hô thâo pai ôh mơ̆ păng tơgai mơ̆ lai sa tơ mơnuih Arab tŏ la păng tơgai. Pô hăp pi lai pô tê hŭm ku čơbai ôh, pô tê mơ̆ ya mơ̆ nao gah tê mơ̆ lao gah ôh. Hăp pi lai mơ̆ ya plô hô kha la hơi ni mơ̆ ya čông, hơi ni mơ̆ ya ya ni, hơi ni mơ̆ ya tê tê. Mơ̆ ya hukum Islam nă ya ôh čơbai năn ya hăp pi lai kông lăn mơ̆ tŏ lam ya tŏ lăm Facebook pê mi wa tê sai păng ni lăn hô kăn lĕ yeh tê ni ôh gai, tapi lăn ya nă ôn tŏ pê tian pê thâo lĕ hô kăn đih kô mai pô tê găm ya ôh. Mơku lu gai, tuah lu gai, mơtăng hô mai, hian mơ̆ ya ôn tŏ pê, kơ yua mơnuih kơ păng lăn nao, kăn mơnuih kơ nêm lai, tăng tăng tun tun kơ tŏ păng gai. Pô hăp pi lai tê mơ̆ ya, pô hô čơbai ôh nă, pô gơ̆ lai pê tê lĕ, hơi thâo hukum pi lai, tŏ pi lai, čang hian mơ̆ ya, năn su lĕ hian mơ̆ ya. Tê năn tê, djŏ thâo năn kơ ñu tŏ pi lai, pi lai. Hơten Tirmizi kơsua kah kơplai sim kơsua lĕ tuôn pơrơtih Mekah nơ̆ng pơrơtih Madinah. Ăt sôt bismillah, tuôn phiă črăn stơ tai tiang oh. Tŏ tơ lăm plai Mekah, plai Madinah, tian Tirmizi. Tŏ tơ lăm plai Mekah, plai Madinah nơ̆ng gơ̆ pai mơ̆n. Ôh kăn lĕ pai ôh nŏ, tapi phŏng kăn pai sĕt sĕt. Kơ yua plai Saudi nơ̆ng krĭ păn mazhab Hambali. Plai Saudi păn mazhab Hambali, tŏ tơ lăm ilmu fiqh, tơ năn kăn pai, tapi kăn pai sĕt sĕt. Kăn pai sĕt sĕt, kăn hŭ pai khăng, ôh kăn lĕ kăn pai ôh nŏ, kăn pai, tapi kăn pai sĕt sĕt. Kơ yua kăn lŏm tŏ lăm mazhab Hambali. Hơten Shafi'i mơnăn ni kơ lĕ čoh hăt awei ban Imam Malik kăn ăt sôt nchơ̆ng. Imam Malik kăn hŭ pai ôh kơ yua gơ̆ng ñu tah lŏ gai. Ki lah kâo kông lăn hŭm jai plom kơ nai yơh lĕ nơ̆ng kơ bismillah nơ̆ng ñu hasa ayat, atau hŭ kăn hasa ayat ôh. Yua nơ̆ng yơh jơ̆ng tơ kăn thâo nơ̆ng gai nơ̆ng yơh tơ tơlŏp nao lŏ mazhab Imam Malik ñu tah lŏ nơ̆ng kăn jai kơ ni ôh ñu khilaf tơ antara ayat, nơ̆ng kơ ñu ayat atau ayat ôh, bơgơ̆ng gao nơ̆ng ñu tah, hŭ kăn ñu pơna ôh. Ok, yua nơ̆ng hŭ kông pai bismillah. Tơ tơlăm masalah pai bismillah tơlăm smiăng nơ̆ng kơ ni hŭ khilaf ulama nă pă pă boh pơnuih. Lăn mơ̆ mai pă boh pơnuih mơ̆ nă pă čơnih ulama kông khilaf gao, pă phŏng ulama kông khilaf gao. Yua mơ̆ nă khilaf, gơ̆ tih lai tih, gơ̆ ni lai ni. Ulama yang kơsa kơ lai pai bismillah, sunat pĕ pai bismillah sĕt sĕt ti awal jum gơ̆p surah Fatihah smâo mơta, tơ̆ng tua smâo mơta, tơ̆ng tua smiăng năn pai sĕt sĕt atau pai khăng khăng. Ulama yang kơsa ni kơ lĕ sunnah pai bismillah nă pai sĕt sĕt. Nă. Pai sĕt sĕt. Sunnah nă, sunnah pai sĕt sĕt nă nă. Hŭ kăn lĕ pai nă sunnah ôh, mơ̆ nă čĕ pai sĕt sĕt nă, bơnă nă sunnah. Pai sĕt sĕt nă sunnah. Walaupun smiăng nă smiăng pai khăng atau smiăng nă smiăng pai sĕt sĕt, mơ̆ smiăng pai khăng nă yua kơ smiăng Maghrib, yua pai Fatihah khăng bĕ ôh. Tơ năn pai bismillah sĕt sĕt gai. Sunnah bĕ pai sĕt sĕt. Smiăng Zuhur, tơ smiăng pai sĕt sĕt, tơ năn pai bismillah gai, tơ năn pai sĕt sĕt. Tơ năn ulama yang kơsa lai sunat bĕ pai sĕt sĕt. Hai kông lai ini. Nă. Boh pơnuih năn hŭ riwayat mai mơ̆ng Abu Bakar. Nă, Abu Bakar. Tăn hŭ riwayat mai mơ̆ng Umar. Tơ tian thâo yang ngăn ni. Usman, Ali, mơ̆ nă ulama, kơ khalifah yang kơpă. Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Ibnu Zubair, Ammar bin Yasir, Hasan Al-Basri, Asy-Sya'bi, Sa'id bin Jubair, Ibrahim An-Nakha'i, Qatadah, Umar bin Abdul Aziz, nă, Umar bin Abdul Aziz, A'mash, Sufyan Sauri, Abu Hanifah, mazhab Hanafi, dan Ahmad bin Hanbal, mazhab Hanbali. Mơ̆ tua mazhab tăm yai hŭ gai. Mazhab Hanafi hŏng mazhab Hanbali kơ lai sunnah tơ pai bismillah nă sĭt sĭt. Hŭ kăn lĕ pai nă sunnah ôh nă. Pai nơ̆ng kơ ni nă wajib. Tapi pai sĕt sĕt nă sunnah. Mơ̆ nă sunnah bĕ pai sĕt sĕt, walaupun smiăng nă smiăng pai khăng atau smiăng pai sĕt sĕt. Yua năn ni tian tian tŏ ti plai, misalnya tian tian nă pai tŏ ti plai pŭng păn mazhab Hanafi, walaupun plai Pakistan, plai India, plai Turki. Turki păn mazhab Hanafi gai. Bangladesh, Sri Lanka, Sri Lanka ni păn mazhab kơ Hanafi gai. Tơ năn pi lai tơ nă pai, mă plai năn nơ̆ng kơ ni măt kơ pai bismillah sĕt sĕt. Kơ hŭ pai sĕt, pim năn nơ̆ng mơnuih thâo lĕ kơ pai, ôh misalnya tian tian nă ngă či. Sĕt thâo snơ̆ng lĕ imam plai Mekah hŭ pai bismillah ôh, gơ̆ pai, tapi gơ̆ pai sĕt sĕt kơ yua phŏng kơ nă mazhab Hanbali. Yua năn mazhab Hanafi, mazhab Hanbali kơ pai bismillah tapi pai sĕt sĕt, pai sĕt sĕt. Pơnăn ulama yang kơsa. Ulama yang kơsa. Tian tian, yua lĕ kăn thâo năn yua nao kitab I'la'us Sunan, tăn kitab I'la'us Sunan yua kitab mazhab. Kitab I'la'us Sunan năn yua kitab mazhab Hanafi. Dan nơ̆ kitab Al-Mughni oleh Imam Ibnu Qudamah, kitab mazhab Hambali. Nơ̆ iĕ nơ̆ ƀuh yơh, insya Allah. Ulama yang ketua, khă ti hŏ bai bai, ulama yang ketua, khă ti hŏ bai bai bismillah ôh, smô mơta, smiăng năn jahriyah khăng khăng atau sirriyah sĭt sĭt. Ulama yang ketua khăng khă hŏ bai bai bismillah ôh. Tăn tăn păng hŏ ilmu, insya Allah. Kơyua tơ tơkưn lĕ mazhab pă, mazhab pă. Pô lŏm pim nưng nơ̆ hŏ hai hŏ hai mơyai gơ̆ mazhab pă ƀai tơ păng ôh gai. Kĭ lu nơ̆. Api lĕ kơ chăp đơm pơtô tơ, kơ lu tăp pơtô ilmu mla mla năm kơ nai nơ̆ kơ hŏ khan khilaf ƀai kơ tơ ôh. Plô bơni ilmu nơ̆ mi wa tơ ai păng pluh păng gai, păng pluh păng gai. Nơ̆ video nơ̆ păng pluh păng wơ̆. Năn. Tơ năn mazhab Hanafi nơ̆ khă hŏ bai bai bismillah ôh, walaupun smiăng nơ̆ smiăng bai khăng khăng atau smiăng nơ̆ smiăng bai sĭt sĭt. Mazhab lai, năn yơh mazhab Maliki. Mazhab Maliki năm kơ nai năn khă hŏ bai bai bismillah ôh. Tơ năn hapin lai kơ Allah, hapin lai yơh. Hŏ chang, chang su lĕ hơ păn mazhab kê, păn mazhab kê ôh. Iĕ ñu smiăng nơ̆ thâo yơh. Hapin ñu lăi ta lĕ Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hapin lĕ Allahu Akbar, pơ Alham nơ̆ ƀơ̆ng thâo lĕ ñu nơ̆ mazhab Maliki yơh. Atau yơh lĕ ƀơ̆ng ñu mazhab Syafi'i, atau mazhab Hanafi, atau ñu lĕ ñu năm kơ nai hŏ păn mazhab ôh, pluh ñu Allahu Akbar, pơ ñu đơm lĕ Alham, thâo lĕ ñu năn, walaupun lĕ ñu yơh pơ kơđeh, kơ ñu tŏ lĕ mazhab Maliki gai. Kơyua kơ ñu takbir pluh, ñu mta bai doa iftitah ôh. Ñu hŏ mta bai a'u ôh. Ñu hŏ mta bai bismillah ôh. Tơ năn nơ̆ ñu chăp đơm lĕ Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tơ năn makna ñu klă doa iftitah, kơyua mazhab Maliki nơ̆ hŏ doa iftitah ôh. Mazhab Maliki hŏ a'udzubillah ôh. Mazhab Maliki hŏ bai bismillah ôh. Chăp đơm nao bai Alham năn yơh. Bai Alham. Tơ năn mazhab Maliki. Mazhab Maliki yơh lĕ tăn tăn lĕ năn kơ mơyai nơ̆ tŏ lĕ ƀĭ hlai. Năn mơyai nơ̆ tŏ lĕ ƀĭ hlai. Mazhab Maliki tŏ lĕ ƀĭ hlai. Tăn tăn tơlăp nao kitab Ahkamul Quran oleh Ibnu Al-Arabi, Ibnu Arabi Ahkamul Quran, dan kitab Bidayatul Mujtahid. Kitab Bidayatul Mujtahid nao ƀuh yơh. Nơ̆ pơh kitab Ahkamul Quran oleh Imam Ibnul Arabi. Nao ƀuh yơh. Atau kitab Bidayatul Mujtahid. Nao ƀuh yơh. Pơ năn ulama yang ketua. Ulama yang keklâo, harus bai bismillah khăng khăng atau sĭt sĭt. Ulama yang ketua nơ̆ kơ lĕ harus. Bai khăng kơ hŏ, bai sĭt sĭt hŏ gai. Nă. Hơteng Rukia kơ lĕ bai mơ̆n tuôn gai năn lăn tawaf năn khăn smiăng lăn hŏ tăng bai gai. Hơteng Rukia kơ lĕ kơ nă ngă či, kơ nă tawaf, ong hăč mai hăč či Rukia, iâu mai či nă tawaf kơ ngă či. Kơ lĕ băt kơ bai mơ̆n. Ok, băt bai mơ̆n, ok. Tơ năn tơlăp mơ̆ ƀơ ulama yang keklâo nơ̆ kơ lĕ bai sĭt sĭt kơ hŏ, bai khăng khăng kơ hŏ gai, kơ lĕ khăn bai sĭt, bai sĭt, kơ lĕ khăn bai khăng, bai khăng nơ̆, kơ lĕ dua čơnih năn. Hai kông lai năn, ulama lai lai năn, năn yơh Qadi Abu Tayyib. Qadi Abu Tayyib dan kơ gai mơ̆ng kơt gai hŏ sơpŭt pơh pơnui nơ̆ mai mơ̆ng Ibnu Abi Laila dan Al-Hakam. Ibnu Abi Laila năm kơ nai nơ̆ kơt hawasa mazhab tơp kơt. Mazhab kơt gai tapi akhir nơ̆ mazhab kơt tơmơ ti tơlăm mazhab Hanafi. Tơ năn Ibnu Abi Laila nơ̆ tuôn tơp mazhab, tuôn tơp Imam Abu Hanifa. Abi Laila dan ong Hakam kơ lĕ annal jahra wal israr sawa, sơpĕ pĕ kông bai khăng khăng bai sĭt sĭt nơ̆ yua kâo mơ̆n. Tơ năn ong nơ̆ tapi hŏ kăn kơt nơ̆ hŏ kăn tŏ lĕ mazhab nă pă ôh, kơt nơ̆ čơ̆ng tlâo mazhab pă. Nă. Tlâo mơ̆ng mazhab pă. Tlâo mơ̆ng mazhab pă. Ulama yang kơpă. Tơ tơpai hŏ pă čơnih nă. Ulama yang kơpă. Sunnah ƀai păi bismillah khăng khăng ti awal Fatihah pă smiăng jahriyah. Yani smiăng khăng khăng. Pi lĕ smiăng ti păi khăng, sunnah ti păi khăng. Jai lĕ sunnah anai sunnah păi khăng mơ̆n, hŏ kăn sunnah păi ôh na, sunnah păi săp ñu khăng. Tăn păi sirriyah, păi sĕt sĕt pă smiăng sirriyah. Na. Ti anăn ulama yang kơpă anai lĕ hơpin lai yơh, ti smiăng lai pô djă păi khăng, păi Fatihah khăng gai. Păi bismillah khăng gai. Pô hơpin lai smiăng lai păi sĕt sĕt, păi bismillah sĕt sĕt gai. Hai kông lai anai, anăn yơh tui nao pă riwayat mơ̆ng sahabat radhiyallahu anhum, yua kơ hŏ riwayat oleh Al-Hafiz Abu Bakar Khatib rahimahullah. Riwayat kơ lai kông păi khăng khăng năm kơnai. Riwayat mơ̆ng Abu Bakar gai, Umar, Usman, Ali. Bơni khilaf hŏng jơpă riwayat yang kơsa, ulama yang kơsa tê, ulama yang kơsa lĕ Abu Bakar, Umar, Usman, Ali năm kơnai na păi sĕt sĕt. Păi Bismillahirrahmanirrahim na păi sĕt sĕt. Tapi ong Abu Bakar Al-Khatib. Na, ong Al-Khatib năm kơnai, Al-Khatib Al-Baghdadi năm kơnai kơ lai lĕ păi năm păi khăng khăng na, Abu Bakar kơ păi khăng gai, Umar kơ păi khăng, Usman kơ păi khăng, Ammar kơ păi khăng, Ubay bin Ka'ab păi khăng, Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Abi Qatadah, Abi Sa'id, Qais bin Malik, Abi Hurairah, Abdullah bin Abi Aufa, Shaddad bin Aus, Abdullah bin Ja'far, Al-Husain bin Ali, Abdullah bin Ja'far, Muawiyah, tăn jamaah phung Muhajirin, tăn phung Ansar, ti tŭ kông kăt năm kơnai hŏ smiăng hŏng Muawiyah, smiăng, ti tŭ kông kăt smiăng, ha sa imam, anăn yơh hŏ riwayat mai lĕ Muawiyah. Kăt smiăng plô imam năm kơnai păi sĕt sĕt. Ti tŭ kông imam kăt păi sĕt sĕt na phung kăt hŏ su na pă imam anăn, Muawiyah radhiyallahu anh lač. Makna ñu lĕ ha sa phung mơ̆ng Muhajirin tăn Ansar kông hơtiêt tŏ sơpĭ hŏng kăt. Jadi Muawiyah radhiyallahu anh ti tŭ mơta ha sa kisah anăn, ti tŭ kăt hŏ smiăng ti Madinah, tăn kăt hŏ klă păi basmalah, makna Muawiyah păi sĕt sĕt. Klă păi basmalah khăng khăng, maka kŏn kăt hŏ kơmlah ti ngŏ kăt. Ta ha sa gai Muawiyah kăt hŏ smiăng ngă imam tŏ ti plei Madinah, Muawiyah yơh sahabat Nabi. Plô kăt smiăng ngă imam, plô kăt păi bismillah sĕt sĕt hŏ păi khăng khăng ôh, plô sahabat kông lŏ tŏ sơpĭ hŏng kăt na kơmlah hŏng Muawiyah, lĕ wơh Muawiyah. Maka kŏn kăt hŏ kơmlah ti ngŏ kăt ti tŭ anăn kăt klai nao păi khăng khăng sŏng ñu wơ̆ radhiyallahu anhum. Riwayat anai kăt mơ̆ mai ong Khatib, Al-Khatib Al-Baghdadi kăt lai lĕ hŏng sabab asar năm kơnai na. Pue thâo lĕ phung sahabat anai kăt păi bismillah khăng khăng. Tơ̆ng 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 kăn thâo lĕ anăn kơ boh knuih anăn tơbiă mơ̆ng hlei mai. Yua lĕ tơ̆ng tơ̆ng kăn thâo lĕ boh knuih anăn tơbiă mơ̆ng hlei mai, anăn yơh nao iĕ kitab Al-Majmu' oleh Imam Nawawi, čơđai yang kơpă, hla 310. Tab'ah Darul Kutub Al-Ilmiyah. Nao anăn ƀuh boh knuih anai yơh, boh knuih anai yơh. Kisah anai hŏ pơtơbiă ñu oleh Al-Hakim. Anăn kơ kisah anai sahih atau sahih ôh? Kisah anai hŏ pơtơbiă ñu oleh Imam Hakim, tăn Imam Daraqutni, tăn Imam Daraqutni hŏ lač kulluhum siqat. Găl găl rơgang kông riwayat anai anăn yơh siqah. Tăn Al-Hakim kơ lač sahih ala sharti Muslim. Kisah anai sahih. Tăn kisah anai gai hŏ riwayat ñu oleh Imam Shafi'i tŏ dalam kitab Al-Umm. Tăn ti dalam kitab Musnad kăt. Ong Doktor Rafat Fauzi Abdul Muttalib hŏ lač kisah anai sahih. Ti anăn, ti iĕ nao pă ulama wơ̆t lĕ ong Hakim anăn tŏ lŏ mazhab Shafi'i gai, ulama tŏ lŏ mazhab Shafi'i, tăn ong Imam Daraqutni anăn kơ ulama tŏ lŏ mazhab Shafi'i gai. Ti anăn gang kông lŏ mazhab Shafi'i kơ lač kisah anai sahih. Kisah anai sahih. Yua anăn čang lŏ mazhab Shafi'i năm kơnai kăt păi păi Bismillahirrahmanirrahim anăn păi khăng khăng, păi khăng khăng. Wallahu ta'ala a'lam. Yua anăn tơ̆ng tơ̆ng thâo yơh gai. Ulama hŏ khilaf nao pă pă čơnih. Mazhab Shafi'i păi bismillah khăng khăng. Na, păi bismillah khăng khăng. Mazhab Hanafi hŏng mazhab Hambali bai bismillah sĭt sĭt. Mazhab Maliki hu bai ôh. Mazhab Maliki hu bai ôh, bơnăn tŏ lĕ mazhab pă, tŏ lĕ mazhab pă. Pơlei yua lĕ tian tian măt gơ̆ bai, khăng khăng atâo măt gơ̆ bai sĭt sĭt. Tê lô lia bai kâo nao ki yua sơmăn hơni tian tian mĭ wa tê sơai. Sơmăn hơni năm kơnei nă sơmăn kông hô yua sơmăn tơlâo ôh. Tian tian ong ong mĭ wa tŏ lăm pŭ plei nă sơmăn ni kăn yua sơmăn tơlâo ôh. Tê kăn yua sơmăn tơlâo lĕ hô. Sơmăn tơlâo nă tê nă hơgang hơgang mtăng hô nă pai msia năm kơnei lă bơ nă. Mtăng hô nă pai msia. Hơgang hơgang yua lĕ nă pai msia nă mtăng hô nă pai Kelantan nă. Kelantan atâo kăn tơnă Fatani năm kơnei lă bơ khăng lô ong ni hô nă pai Kelantan, ong ni hô nă pai Fatani. Tapi sơmăn hơni năm kơnei nă nao Kelantan, nao Fatani, nao mai wă, či tơlơi nao mai wă pi gai hô gai. Đĭ păl hŏ nao mai wă pi gai. Mơnă lăm mnuih kông nao plei mlem gai ni ni yua kơ tơlơi sơmăn tơlâo nao mpĕnh ñu kơ. Sơmăn tơlâo nă kăn ta mơ̆ng pŭng čam nao mpĕnh soh nă nă. Yua kơ sơmăn ni tê nao mơ̆ng mpĕnh nao mlem ñu. Nao mpĕnh nao Kelantan atâo mơ̆ng mpĕnh nao plei Fatani. Nă. Tê năn sơmăn hơni năm kơnei nă seh tơlơi nă pai găl găl nă kơ găl ngiu nă. Nă pai kơ ngiu lô lô. Nă. Găl găl nă pai kơ ngiu nă. Kelantan kơ hô, Fatani kơ hô, Turki kơ hô, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, South Africa, nă pai nă tơlăp nă Pakistan, nă pai Mesir, nă pai Saudi, Kuwait, sop nă kơ. Plah hơpin lai gang kông nă pai kơ ngiu năm kơnei yah lai pô kăt tŏ ti plei nă kăt pai gup eng kăt ploh tŏ ti plei nă kăt hô kham nưng. Hơpin lai kăt phiăn pai tŏ ti plei gup eng kăt atâo pai mazhab kăt nă kăt hô kham nưng. Iu mơnă hô kham nưng năn kăt hô mơnă ñu lai păng ti tuôn kăt tơng pih nă ôh. Plah hơpin lai gang hlai yơ pŭng kăt tŏ lăm pŭ plei, tŏ ti plei, plei Yuôn, atâo tŏ ti plei Kâu čăm čăm tơgei. Pô kăt tŏ pai Kâu soh. Plah kăt hô sña ƀăt mai. Kăt hô đel pai ugama, pai tapi kăn pai thâo Quran sĭt sơngă nă. Kăt hô đel pai tơlăm tŏ lăm ilmu fiqh ôh, ilmu kông tê djŏ ngă ñu năn, kăt hô pai tơlăm ôh, hô thâo lei lăm Shafi'i, mazhab Shafi'i ni pơ ôh, pô kăt nao kơ ngiu bơ̆ng yơh. Pô hơpin lai kăt nă pai kơ ngiu, yua lai pô kăt nă pai Turki, kăt pai mazhab Hanafi. Kăt thâo tơkĭ mơ̆ng mazhab Shafi'i. Yua lai kăt nao Pakistan nao kơ kăt pai phiă lu mazhab Shafi'i. Kăt tŏ lai mazhab Shafi'i tơtơpi, hơpin lai tŏ lăm mazhab gang kăt tơrjah mazhab gang lu. Pô hơpin lai nao South Africa, nao kah kơ plei Morocco, nao plei kah plei Tunis, plei kơ kăt tŏ mazhab Maliki. Tê năn hơpin lai kăt tŏ mazhab Maliki, kăt lai mazhab kăt năm kơnei. Mazhab kăt năm kơnei khăng čiăng, tê năn kăt tŏ mazhab Maliki nă khăng čiăng mazhab kơ gai. Pô yua lai tian tian nă pai Saudi, kăt tŏ mazhab Hambali khăng čiăng mazhab kơ gai. Mtam nưng kâo lăng tê yua kơ čiăng hina pô nă păn mazhab. Hina pô nă păn mazhab. Tian tian. Ti yol mlŭ jơ nă, nưng kâo yol mlŭ lei. Tơgei nă hô, kơnei nă hô mkul lăm mazhab pă ôh, tơtơpi tơgei nă mơnă ñu lei hô blah tui mazhab pă ôh, pô tơgei mơ̆, mnuih kông sơmăn tơgei nă nă blah tui tuôn tŭp tơgei. Yua tian tian nưng năm sa lei, tê hô păn ôh mazhab, tơtơpi hơpin lai mjai kơ mai, mjai hukum mai, ong Ibnu Utsaimin lai. Atâo kơ ong Syekh Albani lai, atâo Syekh Ibnu Baz lai. Mơnă ñu lai tơgei tui mnuih năm kơnei pô mkul mazhab pă ôh, tơtơpi tơgei mơ̆ čơpă, mơ̆ tơgei, mơ̆ mnuih năm kơnei pla nă blah tui ulama kông tha tôm phao pih mô tôm. Ong Ibnu Baz năm kơnei phao pih mô tôm 10 thŭn ni mơ̆n gai. Ong Albani pih mô thŭn 1999 phao pih mô ni. Tê năn tê tui mnuih năm kơnei pô năm mkul mazhab kông klông tê ôh, plo tơgei mơ̆ mnuih năm kơnei plam pă mĕ blah tui ulama phao phao. Tê năn, plo tê lăng, tê hô păn tui mazhab ôh, păn tui mazhab ôh mlei tơgei mơ̆ mnuih pă nao, păn mazhab Albani yơh, atâo mazhab Ibnu Baz yơh, atâo mazhab Ibnu Utsaimin. Tăn mazhab Ibnu Baz, mazhab Ibnu Utsaimin năn yơh mazhab Hambali. Tăn Tan tơgai năm kri lĕ tơpai păn mazhab jui, tapi tơgai tui mơnuih nĕ tơmơ̆ mazhab Hambali. Ploh tơgai hô thâo tơgai ôh, yua kơ jing tơgai thâo tơgai ôh, kơ yua mai mơ̆ng tơgai năm kơnai năn, hô mgu asal jơ ta ba mazhab tơ ôh. Pơhă pi lĕ mgu asal ba mazhab tơ ôh, ploh tuôn tuôn năm kơnai găng khă tơ asŭp, hô bai tơ asŭp jui, mơna či tơgai păn kai tang nĕ jui. Ploh, hă pi lĕ tuôn kơ ta rơjah nă, kơ ta rơjah ti tơlăm mazhab pô plai, gang năm kơnai phiă lui, bơ kơ ta rơjah nă kơnăn nhá. Nă, lơpĕ bĕ nă gơ̆ čơka Saudi năm kơnai năn, gơ̆ čơka nă ñu hŭt tăt tơp gang. Tăn găl găl tuôn ta năm kơnai ñu nao tui tăt tơp gang. Tui tăt tơp gang. Tapi tuôn gơ̆ hô khan tơgai ôh. Ta kăn khan tơgai tơng pi. Tapi ñu nao tui tăt mkơi tơp gang. Hă pi lĕ mkơi gang Hambali năm kơnai masalah phiă lui ñu nao tui jơlan Hambali. Ploh gơ̆ ijtihad tui mazhab, kaidah mazhab Hambali. Tăn jơ lĕ tian tian tŏ kơ plai Malay, tŏ Indonesia tơ kơ mazhab Syafi'i, gang ijtihad tơp gang tui hŏng kaidah lŏ mazhab Syafi'i. Pơhă pi lĕ pô tơ hô nưh ôh năm kơnai năn, tơgai năm kơnai hô ba mơnuih păn mazhab ôh, tơtapi tơgai tŏ mơ̆ mơnuih blah tui mazhab kông. Yua năn jing, kông siam ñu kơnai bai tơm mgu. Mi wa tơ sơai tơm mgu, lĕ năn kơ mazhab ni kơ lĕ kơ lĕ ipơ, mazhab ti kơ lĕ ipơ. Ploh nă tơgai ni tŏ lŏ mazhab lai ni, tơ păn tơ ama ba lai, tăn mazhab lai kơ kơ, ba lai hô hơti, ba lai čơbai lai tơ mơ̆ bơnăn pơđao mi wa tơ sơai. Tơ năn lăn kông pa mem yai năm kơnai mơna ñu lĕ, tơ hô klă tu ôh. Nă, tơ hô klă tu ôh. Tơgai năm kơnai djă bu ulama. Pơhă pi lĕ yua bơ tơgai mơ̆ gŭp ai tơ nă ngă jing ulama, pơhô păng tui hai ôh nă pơnăn sơ̆ yua mi wa tơ sơai, tơ sơ̆ yua. Yua năn tơgai hô kuasa hi pơslah gŭp tơgai jing ôh, mơlingkăn tơgai năm kơnai păng nă pă pŏk nuih ulama. Tăn pŏk nuih ulama năn kai năn, tơgai ti nao kăl dôm ulama sơmăn phao tơ ni jui. Gang kông pai năm kơnai bai tơ pơh ulama năm kơnai tăl sơmăn sohbat Nabi tăn sơmăn tabi'in tơ. Nă, năn kơ phŏng kơt tơ lŏk nă tăl kah kơ tơlăm tơ, năn kơ phŏng kơt mjai yua pưm nưng. Hơtai mơ̆ năn tơgai, i yua năn kơ tơlăl tơp kơt yua pơ. Pơ hơtai mơ̆ năn yua lăn, hô mơta nă tuah nă iă ploh sơlah čơgah nă ploh năn. Băn thâo lĕ năn kơ mu'tamad ti tơlăm mazhab ni pơ, pô tơ khan gơ̆ng mu'tamad khan lĕ Syafi'i nă yua nai. Hambali nă yua nai, Hanafi nă yua nai, Maliki nai, mi wa tơ sơai kăn păn mazhab lai păn nao. Nă păn mazhab lai păn nao. Tăn lăn tơ hô čă mi wa tơ sơai mă păn tui hơkĭ kông lĕ thâo ôh. Lăn čă mi wa tơ sơai năm mgu. Ploh păn tui hơkĭ kông. Mi wa tơ sơai thâo lĕ pơnăn nă djăo jơlan kông kơ, jơlan kông djăo. Tui jơlan Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tui jơlan Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tian tian kah kơ Facebook năm kơnai ñu pi pơtao yua thâo ñu interrupt yua. Tăn tian tian kah kơ YouTube, kâo mơao, wabillahi taufiq, lăn kâo pơtưh tŭm ni nao. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.